Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani chai ya moto show. Kwana temwiroreri wa Just Kenya Official TV orege jitekeria gonyiti ogeni thiini wa ceceni ino iratukuhiaga mohoro mothe maria manika thiini wa nenda citu cio kinyaneria na riu tukiaria ni ati mwena wa Facebook matha mwihaki Hinga ni akoretwo akiarĩrĩria mohoro kumana na undu uyu wa ma celebrity aria matajite ati matirakorwo magipost uhoro uyu wa Jeff Mwathi na uririkane uhoro uyu uragithii na mbere thiini wa nenda citu cio kinyaneria na matha mwihaki Hinga kuhetukira Facebook account yake ni ogete ni andikite ndumiriri iria ihuritwo mukonde ni mafans aige muno na magacoka makauga ati uhoro uyu ni ati ni wama dear top tier celebs sympathy and pay bill cadres and Mugithi musicians, we have marked you and profiled you stood with the oppressor when your voice mattered most. Kwendeni huko. Ucio ni matha mwihaki Hinga uria akoretwo akiandika uguo kana ni akoretwo agitiga ndumiriri iyo kumana na andu aria arameta ma celebs aria matarakorwo magifuatirira kana matarakorwo maki post hashtag ino ya justice for Jeff. No how to ni mundu ugitoka Rango wa Muraya ni agukoretwo andikite atikali, lakini kusema ukweli I posted the issue of Jeff death 3 hours ago. Na unaona mtu anaandika message kubwa ya matusi bure, kwani tuliwafanyia nini? Ti uhoro ucio ni Rango wa Muraya wokoro akiandika uguo na mundu hau thi witagwo ni fana kwandikite hau thi wa comment section akauga huchangamki vile wamekuzoea. Arige makauga ati ni ati Rango wa Muraya ndarakorwo agichangamka o uria changamkaga mohoro-ini magi na macio ni motuko hariririe thiini wa Just Kenya Official TV. Ndugaikare haraihu amune tugukorwo tugikuhe mohoro magi maingi maria marahanika thiini wa nenda citu cio kinyanira. Geto Uncle Joss.